Sekarang mantrané. Sawang. Itu kan nerima titip. Jastip. Jastip. Masa memekok ke di batis. Nyén tutur-tutur. Aman, Pak, boleh katanya. Jadi Pak Jati berangkat mucil. Bener sih, mana ngulung. Serem malah. Bang Rempeh. Masih ngenah. Oh. Pempan itu. Sekarang mantrané. Pemandangannya tuh.